Talofa lava i le alausu faifeau ma galuega, ae alo maia o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou. I tala tomua, ua maea le fonotaga a le itumalo Faasaleleaga numera 2 i le aso ananafi, ma ua tasi mai moe le tofa ma le faautaga a le itumalo i sau ai le savali i le afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Schmidt, e tusa ai ma le toe tofia o le afioga Magele Sekati Fiaui ma Taitaifono o le Fono Faavae a le itumalo. E ui ina faamaonia lona faaaogaina sese o tupe poloketi miliona tala, ua maea faamaonia i luma o le faamasinoga. Saunoa se tasi o le itumalo, o le afioga ia Magele ua faataeese ma le itumalo, ma e le o se faaiuga amiotonu le toe tofia ai o ia e fai ma Taitaifono, ae ua faamaonia i luma o le faamasinoga lana soligatulafono i le faaaogaina sese ai o tupe o le miliona tala a le Fono Faavae a le itumalo. I nisi o tala, ua teena le afioaga o Saina le aafia ai o se tasi o le afioaga i fualaau faasaina e pei ona faalauiloa ai e le Matagaluega o Leoleo. O lenei feteenaiga na afua mai ina ua taua e se alii na maua i se tasi o osofaiga a leoleo i fualaau faasaina e mai le afioaga o Saina. Peitai na faamaonia mai e nisi o matai o le afioaga, e leai se sui o le afioaga i lea suafa. Na taua e le afioaga ua maea taoto faasalaga ma o lo o faamalosia Tulafono e limataitaiina ai tupulaga o le nuu ina ia sao mai ai nei mataupu tau fualaau faasaina. O le aso o le a tauaofia ai le Fonousu a le Palemene ma o lana uluai fono foi o lenei tausaga. O le afa le 9 i le taeao nei o le a usu i ai, aemaise o le faaauauina o galuega a le Palemene mai le tausaga ua mavae atu. O le fonotaga o le a faatonuina le Maota o Tuiatua Tupua Tamasese Efi i Sogi. I tala mulimuli, ua tofia nei le tamaitai amoga Precious Chang e tauavea le tofiga faaloia sili le tumau, a o tali ai se tasi e sui tulaga i le avanoa o le afioga a Sua Helen Wallwork. E le o mautinoa tonu le auala na filifilia mai lea o le a tauavea lenei tofiga, seia pale mai se tasi e sooa le nofoa o le afioga iā Sua Helen Wallwork. O tatou tala fou na o lenei aso lua, mai le Leitio 685, manuia le aso.